Aphrangsi Dinesh Bey Official channel kelang arat don aphan kardom chipilo, kardom. Pini neli prekjak isi video nanglitum aphan nangvanpiji pu, alangliphan karjuponji the thini, alangli nongnang chethanglong non lunsepo, alangli rapper komat pen loksi alangli lunsepo an angdeng keledun. Alangli ase kejumi pen, alangli Karbi Anglong arat atum alangliphan ning kangsam lapen neli ahin pen alangliphan ning samtikan lo labangso alun karjulong pen. Lasi alangliphan amen lapen arong mang kethek adim alangliphan non arjuponji. Oh, kardom, aphrangsi neli men ke Rupson Terang, lapen neli po men ke Khoyasing Terang, lapen neli pai men ke Sika Rongpipi, lapen neli phu men ke Donsing Terang, anparke neli phi amen ke Sika Rongpipi, anparke neli kedo ke 4 Kilo Lumding Road, Baliram Terang arong. Nangli labangso alun kosonsi kabonda lapen nangli koson pensi kamatha pensi lapu-an kepajimi nangli kabonda pontheklo? Aphrangsi lake neli ta aphrang chinine, neli ta la YouTube along chelangsi, mane jirpo atum ta rap kuriri, nangthan, lasi charlidun, neli ta lasi kaboridun si la nangchelidunlo. Nangliphan labangso alun karjulong pen program kan kethe kethe along sitame nangliphan Karbi Anglong arat atum nangliphan lunsepo nangkehok pen nangliphan apor mate avarsai nangpiponlo ma? Non ko ke ave ke avelang, sitame chinine, koson ne, mo, nanghang na thek, nanghang he ta thek, nanghang pulote soro pas pi kam lo. Methang cheboridun nangpo he, di, lasi, yo, boridun nangpo. Langtha rat atum ili Karbi Anglong Hindi alun alangli pu-an kajumi nanglunpi, lasi kethe keding atum aphan sitame neli ahin pen choningrilo, lapen ansose alangliphan angsong keponji, angsong kerungponji alangliphan mesen mesen alun epalunpon ilitum Karbi Anglong aso aphan ani pangsamthek, lapuson alangliphan apor ilitum pipon sinang, neli Dinesh Bey Official ahin pen nanglitum rat aphan nangchoningrilo. Nangliphan labangso alun nangli lun karjulong pen nangkehanglo pu nanglisi kejumi sen pen ajok nangli ahin pen ko-an ning arong labangso abirta karjulong pen? Ning arong arongpiklo, mane, la-anse mane neliphan nanghang apot, neli lun karjulong pen, mane, ani nangkachethe do, lasi choro parpiklo, kadokave atum aphanta, Karbi Anglong arat atum aphanta, neli lun karju aphan choningrilo. To tangte choro parlo, nangli, neli ahin pen, ethe dina nangkarjulong nangli lapu-an nangkejumi sen nangli apor nangchipidun apot lapen nangkethandun thek apot, neli ahin pen nangliphan suri suri kardom pajirlo. Kardom.